Horas ma banta haganupan, selamat sogot, salam sehat ma hubanta. Sihol ma jaloonta hata ni Tuhan na gabe renungan sadari on, paima ijalo hita, dear martonggo hita. Ipuji, ipasangap hanami ma Ham Tuhan, bani holong ampa idop ni uhurMu na mambobai goluhnami. Paima idalani hanami pargoluhan nami sadari on, sihol jaloon nami hataMu, na pagogohkon hanami, janah na mambere semangat bennami. Asa halani ai Tuhan, bobai Ham ma hanami. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, hasoman sahaporsayaon, hata ni Tuhan na gabe ayat renungan, ayat harian banta bani ari sadari on, 21 April 2021, ibuat humbani buku Heber bindu 10 ayat 36, sonon hata ni Tuhan. Hasabaron do na porlu bani nasiam, laho mandalankon rosuh ni uhur ni Naibata, ase dapot nasiam bagah-bagah in. Hita haganupan, tontu hotop do itangar hita hata na mangkatahon bahwa orang sabar itu dikasihi Tuhan. Bahkan lobih daoh hunjai, bani kehidupanta on, hal na tang porlu homa adong bani hadirionta, ase jumpahan malas ni uhur hita, janah jumpah hita na gabe tujuan ni goluhta adalah hidup dalam kesabaran. Tapi bani realita kehidupanta gati do ibobai hita bani bagaimana hidup cepat, bagaimana hita mendapatkan hasil yang cepat tanpa membutuhkan proses. Bahkan gati do isimbili hita, ipadaoh hita dirinta bani hal-hal na mambahen hita ditumbuh kembangkan marhite proses-proses ai. Bahkan gati anggo isobut hita bani kalangan-kalangan orang muda, kalau bisa siapa cepat itu yang dapat. Benar, tongon do ai. Hal na cepat dibutuhkan. Tapi anggo bani haganupan parhara ni goluhta on, hal na instan tontu patut do ipergumulhon hita. Karena tidak ada keberhasilan yang sempurna tanpa berhadapan dengan proses. Kalau kita menuntut, anggo ituntut hita hal-hal na instan, boi do dapot hita ai. Tapi aha pangkorhon ni ai bani kematangan ni goluhta on? Aha pangkorhon ni ai bani ketahananta mandalani kehidupan on? Tontu ijai do hita bergumul tene. Hita haganupan, ibagas goluh on, ihaporluhon hita do proses. Halani i tongah-tongah ni proses ai, ibangun do bani hadirionta hapongkuton. Tumbuh do ibagas hadirionta on kesabaran, ketahanan sebagai orang-orang na sihol ibobai lambin matoras ibagas haporsayaon. Tontu hata ni Tuhan bani sogot on manungkun hubanta. Sihol do ham, atau sihol do dapot nasiam bagah-bagah ni Naibata ai? Tontu ibere Tuhan do bagah-bagahni hubanta. Halani ai, buku Heber paingatkon hubanta, ase jumpahan hita bani padan ni Naibata, na lang ongga mangose ai bani haganupan hadirionta, ipangindo hubanta untuk setia, ipangindo hubanta untuk totap sabar, ipangindo hubanta ase tahan hita. Pongkut hita. Ibotoh hita do seng anjai soya pangarapan, seng anjai soya-soya ibagas kesabaran hita mandalani hidup on, goluhta on. Kita tidak akan merasa sia-sia. Halani ibagas berproses bani goluh on, bahat hal do na boi tubuh ibagas hadirionta. Paling tidak, pengalaman-pengalaman baru dapot kita. Anjaha ibagas pardalanan pengalaman ai, ibobai do hita lambin matoras, dewasa, matang. Tontu anggo ilimbagahon hita tene, sada hayu anggo buahni matoras tanpa dikarbit, tentu buahni ai lobih matin marimbang buah-buah na ikarbit. Sonai do homa kehidupanta on, ibagas pertumbuhan haporsayaonta, ketika kita berhadapan dengan proses kehidupan yang tongon punya banyak tantangan, tapi ijai ma dapot kita ulihta, lambin tubuh do banta kesabaran, janah malas do uhurta bani ujungni. Tapi haganupan halak na secara karbit atau instan mendapatkan hasil, tentu dapotni do tongon buahni. Tapi kepuasan, rasa syukur, bahkan malas ni uhur ai lang songon halak na mandalani proses demi proses. Adong do kata-kata bijak na mangkatahon, aha na dapot kam sonari, ai ma buah humbani na binahenmu sadokah on. Aha na jumpah kita sonari on adalah buah dari apa yang kita hadapi, kita jalani, bahkan yang kita lakukan sepanjang kehidupan kita. Keberhasilan lang turun begitu saja. Keberhasilan itu bukan sulap, tapi keberhasilan itu ada ketika kita tekun, ketika kita sabar. Ijin ra hita pongkut, torus mandalani goluh on, ibagas pangajarion ampa pambobaion ni Tuhan, tontu dapot kita do aha na binagahkon ni Tuhan bani goluhta on. Bahkan talup ma hita mandalankon rosuh ni uhur ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta. Hasabaron ai ma gogoh, ase margogoh hita i tongah-tongah ni hamaholan on. Kesabaran adalah pondasi onjolan banta ibagas mandalani haganupan horjanta na hinarosuhkon ni Naibata. Ididah kita do bagaimana orang yang tahan dan sabar, dia pasti mendapatkan hasilnya. Hata ni Tuhan mangkatahon bani buku Rom 12 ayat 12, marmalas ni uhur ma ibagas pangarapan, sabar bani hamarsikon, anjaha golgol ma bani tonggo. Tontu ijon ma ididah kita buah ni hasabaron ai akan menghasilkan pengharapan. Janah pangarapan on ma na mambahen kita semakin eksis, na patubuhkon malas ni uhur hubanta. Anggo dong do pangarapan, tontu lambin semangat do hita bani goluhta on. Irik hujai ihaporluhon do homa hapongkutonta martonggo. Karena di dalam doa, lewat doa, bersama doa, kekuatan akan kita miliki. Ibere Naibata do hita bagei-bagei talenta. Ibere Tuhan do hita bagei sibere-bere. Tapi anggo lang sabar hita, anjaha lang pongkut hita bani na mangembangkon ai, bani na manjalohon ai, tontu lang ongga jumpahan hita bani buah na madear. Ase hubanta haganupan sadari on, yakin hanami beraktivitas bebo hita, buei do horjanta, ipangindo hata ni Tuhan, totap ma hita sabar. Pongkutkon hita ma hadirionta, laho mangkorjahon horjanta. Age i tongah-tongah ni goluhta siganup ari, tarlobih hapongkutonta ronsi kesabaranta ibagas hubungan pangkaporsayaonta hubani Tuhan. Salom ma hubanta haganupan, salam sehat, Salam semangat hubanta mandalani ari sadari on. Gabe pasu-pasu ma goluhta. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibobai Ham hanami ase sabar i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh nami on, laho patalarhon harosuh ni uhurMu, ase jumpahan hanami bani bagah-bagahMu. TonduyMu ma mangajari hanami Tuhan, ase ibagas goluh nami on marbuah ma hanami, berdampak ma hanami bani hasoman, laho pasangapkon goranMu i tongah-tongah ni dunia on. Ibagas Jesus hanami mangindo mangelek, janah padaskon tonggo nami. Amen.